Na hi jersey kithenso na um ding ahin, David House jersey, tun hi Gigi Cafe a hi thenso na hung kibol ding ahin, asung ana veu tin, aban ban ana chal u te. Acha, na lut tau te. Tua hi lamkai ho. Wow. Tua hi si hin. Kipa me, kipa me. Acha, cha hin ta hin. Tuna ha hi chi kithenso di dan hi. Acha. Mani a. Sama ma. Acha. Acha, me ama hi. Tun ha hi ama hi chief guest. Chi hi alim kitah ro chu. Na play, international player ngen hi. Ajian hi. Tun ha chi jong kithenso ding ahin. Thei thei ani vet diu. Tun lai hi group li in 2000. Hichi tournament hi. Nasatah a prize kichuna hung um ding ahin. Tun ha hi David House hon jersey thenso na nei diu ahitai. David House ten jersey thenso na ma player jan phan in, player minthang tahtah in jan phan a go mo he. Chi David House a captain pa he. Player minthang tah amang hen. Chi jersey thenso na hen a go mo he. Sei boy. Jersey thenso na ding ahi. Player jan phan ka kisuto ven Gigi restaurant ahi. Tua hi kan thenso diu. Aban ban a program hung chal ding ahin. Mi tamtah invite akibol nom in, ahivangin special thana lamkai Lebo Achang Sit ahin, David House owner pa in jersey thenso na ahin bol ding tah kilhon ahi. Aban ban a channel a YouTube a kan upload ding ahin, ana veu te. Nolam, tuchung David House in hitabanga jersey thenso na nanei u hi, kigotna nanei u hi, itabang lamdol a hi kigotna nanei uvam, team thum ho hi jou dinga nakitahsan am, ahilou le hiti hin na player ho hi nalunglhai nam, tuchung squad a hi? Player ho hi kitheng tu cha de hin na. Imacha, chilang a hi boina kanei bou ve kyo. Thil jouse preparation hi kichai tabang, tani khu kangau tai kyo. Acha. Ahile le, la dinga chu nakigot, nakikapchat thou nau chu ta. La dinga hi kigotna ka nasatah. Acha. Jini kha jong le practice na kabol diu. Ale, ahung lhung ding date 13 ni a hi na. David House fans ho a dinga seinom ipi nanei am, tepna nom nanei am? David House ho. Na fans ho a dinga chu ipi thumopna nanei nom am? Fans ho. Ho ta a mun lang nan diu na. Pung 9 na lo ma. 8 to 11 ta. 8 to 11 kipa hin na. Pha sung ko ma field a, field lang na na thum diu. Fans ho, player ho nasatah a encourage na nabol diu chu tepna kanei. Ale nangma jong nakichep di dan ham, tuchung a hi, tournament a hi? Main striker kai. Acha, nasa mong mong di tai na. Ale mipi hin kineppi tah nanei diu hin, dei banga nanbol doh lou ding hi, tijat um in. Tuchung a hi, nangman nakigot dan hi, iti lamdol a hi nakigotna, na player ho toh hin, iti lamdol a hi, iti na practice naha bol uvam? Aitah kibol, imacha chilang play langa chu fans ho in team dang manager hong lu so so in la ona. Aphai. Chom ta hi. Interview kan bol, chana interview kan bol na chunga na. Chana donbutna nin pi jeng na chunga kipa thu kan sei. Acha, aban ban jong sei kit u tin. Ta hi. Acha, acha. Acha, captain pa hung kit tai. Acha, nasa mong mong. Nasa mong mong. Ta hi interview jong chomcha cha ina la diu hin tin. Ale, sir khatvei. Tuchung nakigot dan hi, itobanga iti nakigot ham, ale, nasatah hi panla ding. Na team ho hi ichana natilkhou vem? David House vang chu anasa thou ve. Acha. Kei ko hoi ta nei vin na. Match jong hi, captain pa hi jou chun interview. Captain pa hin 2-4-4 ani jong din na. Kei chu 2-3-4 lo. Tu chu 2-4-4 lo. 2-4-4 ani. Acha, 2-4-4 ana. Ale, ahung lhung ding Monday nikho hi, Khosung mi ho kom le fans ho koma ipi seinom, inom nanei am, mipi het in sei o le tepna hin nei o. Pate khangthah kisuhelna hi tuchung ana sai. World Cup ma hung chan in na. Pate ni koi man chai le World Cup ma chan in. Chuti hin organizing board ho hi chunga kona higher authority hon organizing board hi appoint in bol in na. Appointment jong hi ana sai. Tia chu tua hi Houbung treasurer pa hi. Mang lei kai lo pang ni a chu boi tan na. Boi ta pui. MEC secretary pa khu tu chu ma na sare. Chule Houbung finance pa hi. Na sare ta. Na mo ti mo ti mo chu. Acha. Ipi jong le tu chung hi David Hausi ka het khel lou le. Team la la a kigong tup nai lou pen kei hoina tang hoi. Geljang Resort a jersey ahong ve ti hong thu chu kijan na. Chu jo le khat hoi, Green Hills a. Tisa, pia jersey chu release bol ve ti hong chu kija kum tho in na. Tuni press hom masanga ka sei nom chu le. Ipi jong le David Hausi chu tu chung vang hi. Lolhing inte. Ti chu ka kinepna. Ale, mipi ho a dinga, phung a time jong chun sei in lang langa chu mi hung nom ding ahin na fans ho dinga chu. Hin sei o le mipi a ding. Date 13 hi nikho pha nikho ahi. Chuni hi khosa charo jong wildflower kiti khosa ui theng sel sel jeng mun nei. Noise pollution um lou na. Noise pollution free. Amun tu na. Chu hin, tia chu, ipi jong le, manager khat jong na. Ipi jong le, limna kan bol ve o, David Hausa ko le. Ale, mipi, ahung, atam thei pen a hung ding in mipi ho, themna hin nei o. Tam thei pen in hung uvin lang. Pate ho hin themna so deu hin, tu chung hi World Cup, World Cup lai hi toh kilhon in skill jong hi, World Cup skill ko tam lon an mancha diu. Ka sei tai. Ijou le, manager pa hin sei ta moi ti formation hi piam ke, piam la jo le. 2-4-4 ni ke na. Ka formation 2-4-4 ni ke. Acha, kipa me le chomcha interview bol na van. Khuta le. Khat. An sei kino, sei kino. Manager pa koma hi, ai pui, 2-4-4 chu. Sei thei pon 2-3-3 bol te ka no mi be, be yo le technique do. Piam na. Do jo na. Amaho hi David House star player ahiuvin. Da he, nasatah a kigong chai u ahitai. Ale Sarngam nang, tu chunga hi koi team a captain na pu ham? Joshua. Joshua na. Ale Joshua, Joshua te hi ichan a kigot na nei tauvam? Green Hills a T-shirt thinsu, jersey thinsu te chu le. Sa nei tai kio kichin nei na. Ale tu chunga David House toh nahung kitu diu hi na ngam nam? Welcome. Welcome na. Acha, acha. Amo hi ka nuisat pe ni. Acha, apha, apha en. Ale, neo nang ipi team a na kichep ham tu chung hi? David House. David House na. Acha. Ale, Lun nang la ipi house a na kichep ham tu chung hi? Solomon House kai. Acha. Ale, Nulam. Ipi nang tu chunga koi club a na kichep da ham? Kei ho. Jo club a kichep. Ale, na club ho chu itobang dinmun nam, player hoi hoi nam? Kana het pha lou vang, nasatah a kigotna nei dan ahi. Acha. Agu a koima, thangphong a kigotna vang ahi. Agu a hi, na kigot to chat dan ahi. Acha, apha e. Ale, pu nang la koi team a tu chunga hi pan na la dan ham? Ama hi atha, team club atha in a sign da het lou hi, het hi mu che. Sign tha pen pan hoi ya chu team min nong kana het lou. Kei Solomon team a kichim ding kei tu chunga hi. David House ho kigotna hi kei a dinga kichimna tabang in alai. Acha. Hiche hi captain pa hi. Acha, acha, lamkai pu jong. Ale, nang koi team a na kichep ding tu chunga hi? Keiho hi kichep jong ngailou, ka vet jong ka jo jing. Acha. Ale, hello, hello, hello. Skill show bolna ding ahi, mi ho hi ka vet jong la ka sit na va. Hello, hello, hello. Na kichepna ding club min chun sei tang hoi, ipi team a? Keiho hi Job team kahi uvin na. Job team na. Keiho hi tuchung World Cup ma ho sang no hi na kiso le le media la mo va na. Gal thang mun dai kiti na bo. Keiho hi a gu chima po chat. Am dan hi, ale, Tu chunga David House captain pa thu khat dong katin. Tu chung jersey thensona dinga hi club chom chom lamkai ho invite nabol hi na. Ipi ngaito a nakou ham ti invite na hi. Che kisuhal, atampi a kisuhal na hin na, ati bol e. Cha hi pate ho jong, pate nikho in imang uvin kisuhalna khat jong nei bol tauvin na. Abana chu follow up tabang a chu, hiche kibu ngai a chu. Masanga preparation chu ahoilou ahi a la, nikho chu hoilou ding ahi a chu na. Tunia hi, group group a lamkai ho beh chu. A main program ding chu. Ata hung kisu theina dinga chu tuni kha rehearsal bol u ti, rehearsal tabang ahi la khat nai se. Ale, tua hin nang, David House nahi tai na. Ale tua house sum ho hi, ichan a ngapchatna nanei em, ale hopeful nanei em, a team ho hi? Keiho hi, player ho hi, ka player ho hi, athemna nahin na. Club chom chom a kila, chi, akila ding tabang ahi tai. Ahinla, thil hung lhung lou lai khat, seilhah jeng chu anom pon na. Akila chai sa tabang kikoi. Phai, phai. Tu chu ha pan jong pang lang, David House ho jong hung lolhing uvin ti chu. Sei chu ka comment thei diam lamkai. Sei o. Tu chunga Portugal te kigotna tabang bang hi diu. Hung kitham diu e. Hung nom de he. Aphai, aphai. Tuni video kikap chu hiche jersey thensona dinga hi, lamkai, club chom chom a kona captain ho, thudohna interview chomcha ina bol u chu hichan sung hin tin, aban bana program kimanna ho ijakai jouse jong update kan bol ding, phat a ina vet diu ahi. Khangthah pate kisuhhalna, David House ten, kipah tah in jersey hoitah khat ana lam ana sem uvin, hiche Shri Thangboi, Manager David House in thensona nei ding ahin, akoma Assistant Manager David Honeo jong umin, kipah umin, ipi jongle, jersey thensona phat ana mang tau teo. K Salbung, houbung khangthah pate kisuhhalna a dinga, David House in jersey ahin sem hi. Keima Shri Thangboi, David House captain in, Manager. David House manager cum captain in thensona kanei tai. Tuna pat na hiche jersey hi man pan thei hitai tia kaphondoh ahi. Houbung khangthah pate kisuhhalna a dinga, David House in jersey ahin sem hi. Keima Shri Thangboi, David House captain in, David House manager cum captain in thensona kanei tai. Ni kijih in, A ni kidodoh teni chu kicheng khom ding, B ni kidodoh teni chu kicheng khom. Second play hi. Second play. Na, ahinla, het ding chu, koi hi first match ding ham ti vang, ani ko ko le. Het, na. Tua hi, tua hi. Second play ding, first play ding chu amun le het. Okay. Ti le va le mi kikim lou. Na, ani ko bol le het ding. Koi kicheng masa tham chu koima het lou. Okay. Tua hi kicheng ding teni bou chu na kigotna thei ti va chu. Acha, acha. Solomon ahin, Job ahin, Joshua ahin, David ahin, house captain sese chu khat khat in kila. Masapen a, David te chu, David te chu masapen ta. Ajeh chu. So. Mipi na so, khut beng te, khut beng te. Okay, okay. Job. Alex, Alun. So, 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 line, so, line, line. B. Sorry. Khat jong chu la sa tho tho ta. Acha. Amoi, nasa de. So, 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 so. Okay, okay.